ili kuliyankha komanso kudziwa kuti nkudzala liti. Alimi ambiri masiku ano akudziwa bwino za mbewu yodzala kamba kafukufuku wa nthaka komanso kutengera ndi nzeru za makolo pa nyengo imene imakhala ikuchitika kumadera kumene iwo ali. Mudzi wa Chipindu omwe uli pansi pa Grove Village Headman Ganya 3 boma la Nchewu zaka 10 zapitazo mchaka 2014 ndinakumana ndi bambo yawa akanyemba omwe anamwalira akuzula chimanga chawo kamba kuti chinali chitawuma ndi mphamvu yakuwala kwa dzuwa pa nthawiyo. Iwo anandiwuza kuti chanzeru chinali kuzula ndi kudzalanso china. Our early planting would benefit to our yield. Unfortunately, we have lost everything and the maize. Tsono zaka 10 tsopano zitachitika izi zinthu sizili bwino ndipo zikunka koyipira ndithu. Alimi ambiri amene amaganiza kuti mvula inakwanira podzala ndithu anakaponya mbewu yawo mu nthaka ndipo ina inatuluka mu nthaka kumene. Koma pano nkhani imene ikumanga nthenje pazokambirana zawo ndi zakuti kodi mvula ina ibweranso liti yoti itsitsimutse mmera umene wambiri wauma kwambiri. Bambo Falson Ngozo omwe pa tsiku la Krismasi amayenera kumasangalala zakubadwa kwa Yesu Khristu anali ndi nkhawa kuti chakudya cha chaka chamawa chikuchokera kuti ngati mvula sibwera posachedwapa. Tala kwayamba tinatala cha Okutobala ndati chimene chaguluka tatalaso cha November lamu chimene chaguluka panoposa November tatala kawiri. Nawonso Mai Joyce Lindeire anadzala mbewu ya chimanga sabata ziwiri zapitazo pa munda wawo wa mahekta 8 ndipo mbewu yawo ya chimangayi anayigula ku misika yovomerezeka. Koma pa tsikuli pa 25 December nkuti ndi mmera umodzi womwe usakuoneka. Iwo akudano nkhawa ngati umoyo wina uliwonse ulipo pansi pa nthaka kutengera kuti mbewu yambiri ya chimanga akayifukula ndi yofufuma kusonyeza kuti yasanduka chimera kote kuti singamerenso. Tinadzala ndithu mvula itagwa. Tati within a week mvula itani chimanga chathu chimera. Koma timati tikabwera tifukule ayi ndithu chimanga chinangofufuma ndi ng'amba imene yabwera pakati 3 weeks 4 weeks basi chimanga chonse changofufuma ndi kuuma. Koma ndithu chinayamba ndithu kumera koma chinakanika kuti chituluke chifukwa chakuti kunalibe mvula ina. Oti ikanakhala kuti ng'amba inali ya 2 weeks ayi munda mosemu bwezi muli chimanga. Koma taonani apapa palibe hope ina iliyonse, palibe chembekezo china chilichonse. Apapa basi pongofunika kuti tiguleso mbewu ina tidzale. Etu ndithu ndezili kuno Nchewu mavuto kwa basi situdzoti tilowera kuti ndipo tiuza ndani. Katswiri osunga mbiri yakusintha kwa nyengo Professor Sosten Chiwota zaka 10 zapitazo pamene anaona bambo Malemu Kanyemba akuzula chimanga anandiuza kuti zotsatira zakusintha kwa nyengo zidzioneka chonchi. Damaged by livestock because I think it stood out as the only green place in this area. So these are the challenges that farmers have. I think integrating indigenous knowledge as well as scientific knowledge, it makes decision making very difficult, and sometimes they take. Kupyerera kwa mmera madera ambiri mdziko muno kwakhudza mbewu zambiri zimene zimakwanitsa kupirira kutentha ngati mapira komanso mchewere. Komabe zopatsa chidwi ndi chiyembekezo ndi chakuti alimi ambiri akutsatira mauthenga amene azanyengo akumatulutsa zosonyeza mene nyengo ikhalire zimene zikusiyana ndi kale pamene anthu ambiri alimi sakalabadira za mauthengawa. Malo mwankhani ndine Emmanuel Tuwala. Bunge la Road Safety Alert Foundation ROSAF lalangiza onse ogwiritsa ntchito misewu kuti atsatire malangizo apa msewu kuti apewe ngozi nthawi ino ya chisangalalo. Poyankhula ndi mtolankhani wathu Chimwemwe Milulu ku Mzuzu,
mkulu wa bungweli Joel Jere wati bungwe lawo lachilimika kuphunzitsa magulu osiyanasiyana mmene angapewere ngozi zapamsewu. Nkhani yakenso yankukhala yomwemwe yoti tikumapitabe kukawuza kufunikira kuti iwo akabasa amene akupanga mabizinesi akabasa azisatira ndondomekoso zapamsewu, mwachisanzo kuvala helmet, sitisiya kunena mawu amene wawa chifukwa tikudziwa kuti umenewo ndiye munkhwala kapena kuti mankhwala kunena kuti ngozi zija zipeweke, komanso azivala zovala zoonekera patali. Tinenenso apa kunena kuti munyengo ya Christmas imeneyi tapanga ubale ndi Malawi Police Service, komanso tonse pamodzi ndi DRTSS, ena kulowera uku ena kulowera uku, ndi eni akenso ama association akabazawa kumwera pakati kuno kumpoto kumene mauthengawa akuyenda ndithu kunena kuti akabaza aina nawonso azisatira malamulo. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yatsimikiza kuti Peter Mponda watula pansi udindo wake ngati mphunzitsi wa timuyi patangotha miyezi yochepa atasayinira na mgwirizano watsopano. Timu ya Silver Strikers yatsimikiza izi kudzera mu chikalata chomwe yatulutsa. Malinga ndi chikalatachi, Mponda anali atasayinira na mgwirizano wa zaka ziwiri pa nthawi yomwe amatula pansi udindo ku timuyi. Ngati mphunzitsi, Mponda wathandizira timu ya Silver Strikers kutenga ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chino patatha zaka 11. Malipoti ena akusonyeza kuti timu yake yakale yomwe anaseweramo komanso kuyithandizira kuphunzitsa ya Nyasa Big Bullets ndi yomwe ikufuna kumlemba ntchito mphunzitsiyo. Mwini wake wa sukulu ya zamasewero ya The Ora Sports Academy, Orama Massa, yemwe amagwira ntchito ya usilikali ku boma la Britain, wati ali ndi chidwi chothandiza ana achichepere kukhala odziwa kugwiritsa ntchito luso lawo la zamasewero mwamzeru kuti akakula adzakhale akhalidwe labwino. Massa wati osewera mpira ambiri amavutika kupita chitsogolo atikamba kosowa khalidwe loyenera komanso kamba kosowa maphunziro owazindikiritsa zamomwe angagwiritsire luso lawo komanso kuti akakumana ndi vuto angathane nalo bwanji. Paul Mloka wadza ndi zambiri. Massa wati iye amakhuzidwa kwambiri akaona ana achichepere akusowa utsogoleri weniweni okhuza tsogolo lawo nkuona anayambitsa sukulu ya The Ora Sports Academy mchaka cha 2019. Iye wati atasewera mpira wa miyendo ku matimu a Silver Strikers komanso DD Sunshine anaphunzira zambiri zomwe wati zimasowekera mwa osewera ambiri. Iye wati mwazina osewera nthawi zambiri amavutika kupanga ziganizo zoyenera kamba kuti moyo wawo amangolimbikira za masewero posaganizira mbali ya maphunziro komanso mbali ya uzimu. Massa wati sukuluyi amaphunzitsa masewero komanso amaphunzitsa masamu ndi Chingerezi komanso kuopa Mulungu. Pakadali pano Orama wati ali pakalikiliki kufuna kumanga bwalo la zamasewero lapamwamba mboma la Mchinji lomwe akuti ana azidzagonera konko, ndipo wati malo anagula kale ndi ndalama zomwe amapeza kudzera ku ntchito yake ya usilikali. Tili mu chikonzero chopanga construct stadium imene izakhale konkono ku Mchinji pafupi ndi pakamwendo paja. Stadium imene sikuti kungokhala ngati stadium malo osewelera ayi, koma tikuzapanganso provide so malo kuti ana azikagonera komweko. Ndikuwaphunzitsa somene tikufunira ifeyo komweko azikangokhala ngati pa holiday, azibwera ku nyumba kwawo pakanthawi kochepa ndithu akakhale ndi makolo awo kenaka abwererenso kuti cholinga chathu chimene tikufunitsitsadi kuti chichitike mwana amene wawa chichitike tikamaonera pafupi. Sukuluyi ili ndi matimu a mpira wa miyendo a anyamata ndi atsikana osapitira zaka 18 komanso timu ya osewera masewero a table tennis. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Ndi ripoti limenelo tatsiriza nkhani zathu masanano. Tionenso mitu yake. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission lalengeza zakalembera owonjezera wa ovota kwa sabata zitatu magawo onse akalembera. Gulu lokhudzidwa la atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti apewe kulankhula mawu omwe angadzetse mpungwepungwe pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, Peter Mponda watula pansi udindo wake ngati mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers atayipambanitsa timuyi kukhala akatswiri a TNM Super League.
munali ndine Blessings Chileuka mwakoma nonse.